Zaj uas kuv yuav piav tom ntej no kuj yog ib zaj uas qub qub kawg nkaus los li lawm. Mas nyob rau lub caij ntug qub qab yav puag thaum ub mas tej nais khu qhia ntawv, lawv tsis yog qhia rau koj kom koj txawj sau tus ntaub tus ntawv thiab txawj nyeem xwb, tab sis lawv tseem npaj tau tej lub tswv yim, npaj tau tej zaj lus zoo zoo coj tuaj cob qhia rau lawv tej tub ntxhais kawm ntaub kawm ntawv, kom dhau los mus ua neeg zoo, kawm tau qee yam zoo pab rau lawv tus kheej, hloov lawv lub neej mus lawm yav tom ntej thiab. Mas zaj no kuj yog ib zaj kuv hnov los ntawm ib tug nais khu qhia ntawv ntev heev los lawm. Yog hais txog kwv tij thiab phooj ywg, muaj nej ib txhia hluas nyob rau tiam tshiab tam sim no mas nej yuav xav hais tias kom tsis txhob muab lub neej qub qub coj los mus piv rau lub neej tshiab tam sim no, txawv deb dhau heev lawm tsis zoo ib yam. Yog yuav muab hais tiag mas cov phooj ywg tseem sib hlub tshaj li tej kwv tij uas yog niam txiv ib plab yug lawm thiab. Yus tus phooj ywg mas tseem tuag tau rau yus tiag tiag. Tab sis kom nej nco qab ntsoov hais tias tej zaj lus ciaj sia zias li no puag thaum ub los mus, tib neeg niaj hnub xyaum ua qhov zoo, ib leeg qhia ib leeg, sawv daws coj los mus ciaj sia txog rau niaj hnub tam sim no, peb tseem niaj hnub xyaum. Mas twb yog vim cov lus zoo zoo, tej zaj tswv yim, tej zaj lus li no tshwm sim ciaj sia puag thaum los mus, peb noob neej tseem niaj hnub xyaum. Kuv yuav hais txog ob tug kwv tij uas loj hlob nyob rau ntawm leej niam lub xub ntiag, koom noj ib rab diav, pw koom ib lub txaj. Mas ob tug kwv tij no mas sib hlub, sib ncawg, sib nco heev li. Muaj ib yam tsis zoo nyob rau thaum nkawd tseem yau yau mas yog tias, thaum ib tug tuav rawv ib yam dab tsi noj ntawm tes noj ncu nciav ntawd mas, nws yeej tsis kam faib rau tus sab tod noj li ntag lauj. Mas ua cov laus los muab txeeb kiag faib rau tus tod noj lawm mas yeej quaj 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 yeej tsis zoo siab li. Mas yam no yog ib yam tsis zoo nyob rau thaum nkawd tseem yau, vim hais tias nkawd tseem me tsis tau txawj xav pes tsawg. Tab sis ob tug kwv tij no thaum nkawd tseem yau, nkawd sib ncawg. Thaum ib tug yuav mus qhov twg mas ib tug yeej raws qab kom tau ua ke nrog tus ntawd mus. Nkawd sib nco heev li ntag, tsis xav pub kom ib tug mus cuav zos ntev, mas ob leeg pw koom ib lub txaj. Thiab nkawd sib hlub sib pab heev, thaum yog hais tias muaj ib tug neeg sab nraud tawm tsam tus kwv, mas tus tij laug yeej txav zog nyob ntawm ib sab, ob leeg sib tawm tsam kom yeej tus ntawd ntag. Nkawd sib hlub sib pab heev. Thaum nkawd loj hlob muaj hnub nyoog 13 14 xyoos, nkawd kuj tseem muaj kev sib raug zoo, sib hlub sib pab, ib txhia kwv tij tseem pw ua ke koom ib txaj. Thaum hnub nyoog loj dua qhov ntawd lawm, ib tug ho xub nyiam hluas nkauj, ces thaum ntawd ib tug yuav tso ib tug tseg zuj zus, rau qhov kuv muaj hluas nkauj lawm, kuv yuav tau tu kuv tus kheej kom zoo. Mas tej tub tej ntxhais tej kwv tej tij, mas lawv yuav xyaum tu lawv tus kheej los ntawm tej tug neeg uas lawv pom tau hais tias, nws hnav khaub ncaws tau zoo saib, kuv xav kom kuv hnav khaub ncaws tau zoo saib yam li nws. Tej tug mas ho xyaum los hauv movie, lawv ua tau tej movie tej neeg hnav khaub ncaws tau zoo nkauj zoo nraug zoo saib, ces yus xyaum tu yus tus kheej raws li tej qho yus pom ntawm tej tug neeg yus nyiam, tej zaj movie yus pom lawv hnav khaub ncaws zoo saib, ces yus yuav hloov yus tus kheej zuj zus, tu yus tus kheej raws li yus nyiam. Ces ob tug kwv tij los ib leeg yuav tu ib tug kom nws tus kheej txawv. Ces thaum zoo li no ces ib tug xub muaj hluas nkauj, ces nws xub tu nws tus kheej, nws yuav mus, nws tsis nrog tus kwv ntawd los yog tus tij laug ntawd, rau qhov koj mus tham hluas nkauj koj yeej tsis xav coj koj tus kwv tus tij laug nrog koj mus lawm. Koj yuav mus koj ib leeg lawm xwb, koj yuav mus muaj kev lom zem nrog koj thiab koj tus hluas nkauj. Ces thaum zoo li no, ces ib tug yuav dhau mus muaj ib co phooj ywg txawv. Tej thaum tej tug nws kuj mus xyaw tau tej co phooj ywg phem, kuj tsis yog phem phem npaum li cas tab sis nyob rau ntawm yus lub qhov muag pom, yus xav tias pab phooj ywg ntawd phem. Ces ib co yuav ho mus xyaw rau ib co phooj ywg zoo. Ces thaum zoo li no ces ob kwv tij yuav sib nrug tsis tshua ua ke pes tsawg lawm. Tej kwv tij tej lus sib cav sib ceg, mas tej thaum hais sib hais hnyav tab sis lawv loj hlob nyob ua ke lawv tus cooj pwm coj li ntawd. Tej lus lawv hais sib hais hnyav tag los yog ob kwv tij ib ntsis rov qab zoo siab los noj mov zaum ua ke noj mov lawm thiab. Mas lawv thiaj li muaj tus cooj pwm zoo li ntawd. Sib ceg tag los yog kwv tij, sib chim sib ntaus tag los yog kwv tij. Ces thaum lub sij hawm nkawd loj hlob muaj hnub nyoog 15 16 xyoo, nto hluas txawj nyiam hluas nkauj, ces thaum zoo li no ob tug kwv tij yuav sib nrug zuj zus lawm, tsis ua ke pes tsawg lawm, vim hais tias koj muaj koj ib txhia phooj ywg, Kuv muaj kuv ib hom phooj ywg raws li kuv nyiam lawm, peb sib qhaub thaj. Ces thaum zoo li no, ces koj mus xyaw koj cov phooj ywg tod los yog koj mus muaj hluas nkauj, ces koj thiaj li tso koj tus kwv tus tij laug ntawd tseg, neb tsis ua ke lawm. Ib leeg thiaj li yuav tau mus nrhiav ib co phooj ywg, tej tug thiaj li mus xyaw tau tej co phooj ywg phem, tej co ho mus xyaw tej co phooj ywg zoo. Ces koj yuav thuam kuv cov phooj ywg hais tias lawv yog laib xwb, txhob coj coj lawv tuaj hauv peb tej tsev no tsam ho nyiag peb tej khoom thiab. Lossis ib tug ho yuav thuam ib tug hais tias koj cov phooj ywg tib co niag npab nauj tag npaum li. Ces kwv tij muaj qhov sib chim sib ntxub sib cav sib ceg sib thuam li no, thiaj li tsis sib raug zoo, txoj kev sib hlub sib raug zoo thiaj li nrug deb zuj zus lawm. Ces thaum koj mus nrog koj cov phooj ywg tod nyob mas lawv tsis txawj hais lus phem rau koj, lawv ua zoo rau koj txhua lub sij hawm. Tab sis nco qab ntsoov hais tias koj mus rau tom luag tej vaj tsev mas luag niam mas yeej ntxub koj kawg nkaus li thiab. Koj cov phooj ywg mas luag yeej ua zoo rau koj los mas, xav ua zoo xav hais zoo rau koj kom tsis txhob muaj kev tu siab, txhob muaj kev sib chim xwb. Tab sis luag tsev neeg tsis nyiam koj thiab. Ces thaum koj rov qab los txog vaj txog tsev ces koj tej muam tej tij laug ces nej niaj hnub nyob ua ke siv tus cooj pwm qub li thaum koj ib txwm nrog lawv nyob ua ke sib raug zoo. Ces lawv hais lus loj loj xwb ces koj mloog tsis tau. Koj niam koj txiv lawv los cem tej lo loj loj, cem tej lo hnyav hnyav mob mob koj xwb. Muaj tej thaum phooj ywg tuaj hauv yus tsev es lawv tseem nthe yus tseem cem yus ua rau yus txaj muag rau tej phooj ywg thiab. Ces yus thiaj li tsis xav nyob nrog yus tsev neeg, tsis xav nyob nrog yus tej muam tej tij laug, thiaj li xav mus nrog yus tej phooj ywg nyob lawm ob peb hnub ob peb hmo tsis xav los tsev. Tab sis mas lawv tsev neeg mas ntxub koj kawg nkaus li thiab os. Ces thaum zoo li no ces koj thiaj li pom tau hais tias koj cov phooj ywg mas tsis txawj ua phem rau koj, tsis txawj cem koj, mas zoo nkaus li yus muaj kev zoo siab tas li xwb. Tab sis nco qab ntsoov hais tias thaum koj cov phooj ywg nyias rov qab mus nyias vaj nyias tsev lawm ces sawv daws ntsib tib qho teeb meem ib yam nkaus li koj nyob rau tom nyias lub vaj lub tsev. Thaum sawv daws tuaj mus ua ke, deb cov neeg uas yus paub, deb yus tej muam tej tij laug tej niam tej txiv, ces sawv daws tham txog txoj kev lom zem, tsis muaj dab tsi nyuaj siab. Tab sis thaum sawv daws rov qab mus vaj mus tsev tag, sawv daws yuav ntsib tib qho teeb meem ib yam nkaus li koj thaum koj mus txog tsev. Koj tsis xav nyob nrog koj tsev neeg, tsis xav nyob nrog koj tej tij laug tej muam, tsis xav nrog leej twg hais lus. Vim tus cooj pwm sawv daws ib txwm hais lus siab lus qis lus phem lus zoo, yeej ib txwm muaj loj hlob nyob ua ke. Ces thaum koj hloov tuaj mus li ntawd ces koj tsis nyiam tej cooj pwm ntawd lawm xwb. Ces ob kwv tij ces thiaj li yuav sib nrug zuj zus, ib tug yuav ntxub ib tug, ib tug yuav thuam ib tug, ib tug yuav cem ib tug. Tej thaum tej kwv tij yeej sib ncaws tawm tsev li ntag, txhob los lawm, mus kav tsij sau nra mus txhob los li lawm, mas ua npaum li no. Ces txawm muaj ob tug kwv tij thaum me yeej sib raug zoo loj hlob tuaj mus, ces ib leeg ho mus xyaw ib co phooj ywg txawv, ib leeg ho mus nyiam ib pab phooj ywg. Yus nyiam kom lawv zoo ib yam li yus, zoo nkaus li lawv qhaub yus dua. Ces kwv tij cia li sib ntxub sib cais sib chim, ces muaj qab muaj tsuag los yeej hu yus tus phooj ywg tuaj koom yus, thiab yus tus phooj ywg los yeej tsis cais yus li, hu yus mus kom koom tau nws xwb xwb mas nws thiaj li noj nws pluas mov ntawd. Ces thaum zoo li no ces yus cia li txiav kwv txiav tij tsis tas mus koom kwv tij li lawm, muaj noj muaj haus loj me los yeej tsis xav mus li lawm. Yus saib yus tus phooj ywg mas tseem ceeb muaj nuj nqis tshaj. Ces muaj qab muaj tsuag muaj ntau muaj tsawg los ob tug phooj ywg ntawd yeej tsis sib cais li, mas ua ua rau yus tej kwv tej tij lawv txib tsis tau siv tsis tau yus li, lawv tu siab tag los yus tseem cem thiab tseem hais tias yog tim lawv thiab. Ces thaum zoo li no ces yus txiav kwv txiav tij tsis mus khiav kwv khiav tij lawm. Ces yus cia li muab yus lub sij hawm tseem ceeb muaj nuj nqis txhua yam siv tag nrho rau yus tej phooj ywg. Ces yus cia li ntxub yus tej niag kwv tij li los muaj thiab ib txhia phooj ywg. Ces thaum ob tug phooj ywg ntawd nkawd kuj sib raug zoo los tau ntau lub xyoo tom qab no, muaj poj niam me nyuam loj tiav nkauj tiav nraug tag, ces muaj ib hnub ces nws tus poj niam los so nyob nruab hlis. Ces nws txawm xav xav, ab, poj niam los so nyob nruab hlis tsis muaj dab tsi noj, ces nqa ib rab nyuag phom mus laij hav zoov saib tua puas tau nqaij los noj. Ces nws txawm mus laij laij ib hnub ces nws txawm tua tau ib tug mos lwj. Ces ub, tus mos lwj loj thiab muaj nqaij ntau kawg li. Ces nws txawm xav xav, ub, yog nqaij ntau li no kuv los yeej ev tsis tag thiab. Kuv tau mus hais kuv tus phooj ywg tso wb mam li ob leeg tuaj ev thiaj li tau cov nqaij no. Ces nws txawm los los ze nram zos ces nws txawm xav xav, ab, ua cas kuv tus phooj ywg wb nim sib hlub ua luaj li. Zaum no kuv sim nws siab seb nws yog ib tug phooj ywg zoo li cas tiag ne. Ces thaum nws los txog nram tus phooj ywg lub tsev ces nws khob khob qhov rooj ces tus phooj ywg los qhib qhov rooj. Tus phooj ywg thiaj li hais tias, Au, nyob zoo npawg, koj tuaj los? Ces tus kwv thiaj li ua ntsej muag tuag tag, Au, phooj ywg, wb sib hlub tag npaum li no, zaum no kuv raug teeb meem lawm, kuv tuaj cuag koj seb koj yuav pab tau kuv li cas. Ces tus phooj ywg twb ntshai kiag lawm, tus phooj ywg thiaj ua, Es yog teeb meem dab tsi cas koj ua ntsej muag tuag tag li koj? Ces tus kwv thiaj li tias, Au, phooj ywg lauj, kuv tsis xyuam xim, kuv mus laij hav zoov tua mos lwj na, tua yuam kev raug li ib tug neeg tuag pem lawm, es tsis paub xyov yuav ua li cas, tam sim no ces teeb meem loj plaub ntug tuaj lawm. Kuv cov kwv cov tij los kuv ua lawv tu siab tag li, ces kuv yeej paub hais tias lawv yuav tsis pab kuv li lawm. Kuv tsuas muaj koj tib leeg xwb, saib koj yuav pab tau kuv li cas lauj. Ces tus phooj ywg thiaj tias, Ub, yog zoo li koj mas hais txog plaub ntug mas ntshe kawg rov qab mus ntsib kwv tij xwb lauj. Wb txawm yog phooj ywg zoo zoo los yog tej yam zoo li no, ntshe kuv yuav pab tsis tau koj, koj txhob tu siab. Es yog koj tshuav pes tsawg tus kwv tij noj tau hais tau, es ntshe kawg rov qab mus thov mus pe lawv, lawv thiaj li pab tau koj lawm xwb. Es koj txhob tu siab rau kuv na npawg. Ces tus kwv ces tig loo los ces ua kua muag poob dawb vog, tu siab nrho. Ua cas ib tug phooj ywg zoo ntseeg siab tag npaum li no, hnub no ho cia li yuav hais li ntawd rau yus. Ces nws xav xav nws thiaj tias, Ab, tshuav kuv ib tug tij laug, tab sis kuv ua rau nws tu siab lawm. Kuv lam mus hais rau nws seb nws ho yuav teb li cas. Ces tus kwv thiaj li los mus txog rau pem tij laug lub tsev, tus kwv khob khob qhov rooj. Tij laug los mus qhib qhov rooj, Ub, nyob zoo me kwv, ua cas ntev tag npaum li no tsis tau pom koj li? Koj tseem zoo nraug tshaj qhov qub lawm thiab. Los tsev, muaj dab tsi los tsev wb mam li tham. Ces tus kwv los txog tsev ces tus tij laug tias, Zaum ntawm koj, muaj dab tsi wb mam tham mas. Sib ncaim ntev tag npaum li no lawm, tuaj txog ib zaug lawm, nyob tham pem kom txaus koj mam rov qab mus tsev. Muaj dab tsi los hu tsis tau koj thiab, koj tuaj koom tsis tau peb li lawm, yeej nco koj kawg li. Ces tus kwv thiaj li tias, Tij laug, kuv los yeej nco nej kawg li thiab, tab sis tsis txawj ua kwv es kuv ua rau nej tu siab tag li lawm, es tsis muaj ntsej muag tuaj ntsib tuaj fim nej lawm xwb. Tab sis hnub no kuv tuaj ntawm no kuv tuaj qhia rau koj hais tias, tag kis no kuv mus laij hav zoov no kuv tsis xyuam xim, es kuv txawm tua raug lawv ib tug neeg tuag pem hav zoov lawm. Es tam sim no plaub ntug teeb meem tuaj txog rau kuv lawm, xyov kuv yuav ua li cas. Kuv thiaj li tuaj sab laj rau koj ua tij seb koj puas yuav pab tau kuv li cas xwb. Ces tus tij laug thiaj tias, Ab, me kwv, koj nyuaj siab dab tsi na, neeg tuag ces tuag lawm xwb las, yuav ua tau li cas, yuav tsa kom tau nws sawv qhov twg los? Teeb meem zoo li no ces mam sib pab daws xwb las, yeej muaj chaw mus xwb, txhob nyuaj siab. Ces tus kwv tsa suab hlo quaj thiab txhos caug ntua thov tus tij laug, Tij laug, thov koj zam txim pub rau kuv. Kuv tsis txawj ua kwv es kuv ua rau nej ib tsoom kwv tij tu siab tag li. Es tej thaum teeb meem raug kuv li no, es kuv tuaj vam txog nej los nej twb tsis cem kuv ib los, es nej tseem ua zoo zoo rau kuv. Nej tseem xav hais tias kuv yog nej ib tug kwv ib tug tij, nej tsis tau tso kuv tseg. Es kuv yog tus tsis zoo tsis txawj coj, kuv yog tus tso nej tseg xwb. Ces tus tij laug thiaj li rub kiag tus kwv tes, Ab, sawv los txhob quaj, txhob quaj, sawv los txhob pe, kwv tij xwb muaj dab tsi wb maj mam ua tib zoo sib hais xwb, yeej muaj chaw mus xwb. Tej teeb meem zoo li no twb tshwm sim lawm yuav ua kom tau li cas? Neeg tuag ces tuag li lawm, mam li nrog koj mus hais yeej yuav muaj chaw mus xwb. Ces tus kwv thiaj li mam li qhia rau tus tij laug tias, Tij laug, teeb meem dab tsi tsis muaj. Tag kis no kuv mus laj hav zoov na, kuv tua tau ib tug mos lwj nqaij ntau kawg li ces kuv ev tsis tau los. Kuv xav xav kuv los mus hais rau kuv niag phooj ywg na, kuv niag phooj ywg tseem hais tias yog teeb meem plaub ntug li koj ces nws pab tsis tau, koj tsij rov qab mus nrhiav koj cov kwv tij lawv thiaj li pab tau koj no. Kuv thiaj li tu siab nrho rau niag phooj ywg ntawd, es kuv thiaj li los mus sab laj rau koj xwb. Es ua koj tsaug, koj yog kuv ib tug tij laug uas zoo kawg nkaus li. Kuv tsis txawj coj, kuv ua rau koj tu siab tag. Es hnub no kuv ho rov qab tuaj vam koj los koj tseem yog kuv ib tug tij laug, koj hlub kuv heev, koj tseem ua zoo, koj tseem teb zoo rov qab rau kuv xwb. Es qhov teeb meem tiag tiag ces yog kuv tua tau ib tug mos lwj es kuv ev nqaij tsis tag, kuv los mus sab laj rau koj xwb. Ces tij laug ces luag ntxhi xwb, Me kwv, kav tsij ev lub kawm tom koj, kuv ev lub no thiab ces wb ob leeg mus ev los xwb. Tsuag tsuag tsam mos lwj ho tsis zoo lawm thiab, muaj lwm yam tsiaj ho los noj lawm thiab, wb kav tsij mus ev los xwb. Ob kwv tij mas zoo siab luag ntxhi sib puag xub pwg sib npuaj xub pwg taug kev mus ev nqaij mos lwj los noj lawm xwb. Txij ntua hnub ntawd los ces tus phooj ywg ntawd ces yeej tsis mus koom, yeej tsis mus ntsib tsis mus cuag li lawm, muab lawb muab nrauj hlo lawm li li. Qhov xwm txheej los yog zaj lus kawm no hais txog kwv tij. Kwv tij yeej sib hlub tiag tiag, sib ceg sib ntaus tshuav sib tua tag, yeej tseem yog kwv tij tsis nrauj dab nrauj qhua. Es muab tham coj los mus rau peb sib cog mloog ua kev kawm. Phooj ywg yeej muaj ib co zoo zoo thiab, yeej muaj ib co uas tuag tau rau yus tiag tiag thiab. Tab sis tej zaj lus kawm no yog muab ua piv txwv hais tias kwv tij thiab phooj ywg, thaum yus tag kev cia siab lawm, yus twb yuav tuag txog tes, kwv tij yeej nyob ntawd ntsia ntsoov yus. Es kuv muab coj los sib piav qhia rau peb ib tsoom uas muaj kwv tij tab sis tsis txawj sib hlub. Es hnub no mus li yav tod kom peb ib co uas yog kwv tij peb tsis tshua txawj sib hlub los kom peb ho txawj sib hlub tshaj qhov qub ntxiv mus li yav tom ntej, ib leeg qhia rau ib leeg. Es kuv muab tham tso tseg li no xwb, thov kom nej sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo, peb mam sib ntsib dua.